Eran eran fúth. Tóile intu faraiyé gani manúic ín abar buçot bóri loi zai. Ítara asé de ítara lainto no de. Abar manúic ínore buçot bóri loi zai. Dhahaiti gorí beggún loi félai. Buth hána gorí di. 20 zon, 17 zon, 20 zon manúic mori giyói, cábor diya aguro giyói. Intu hozzon manúic ne baiccé, Allah hoódde basoinnare añí basai félaiyum. Intu hozzon manúic baiccé. Hozzon? 15 zon, 16 zon, hédun óibo baiccé. Ek buçottí hédun baiccé dé, arekkán buçottí bana tin zon baiccé dé. Bana tin zon baiccé dé. Tóile tokoriban buth gobá dedde ítarar dui ek zon, sair zon, fañs zon, zin morot fuain háñsuri zane, ke ar kainna fuain de háñsuri zane, hale nalor fuain. Doriyat zai, hálot zai, zat sup diyóre, foure nare kelaito de, tolla háñsuri beci becar hom no zane de hom. Allah basai félaiye. Hítara nize gobá dedde udde ine biccác no gore. Arkanor zobinot añárare zine basaiyum buli hoi giyé, halafat. Hítara nize baze gobá dedde, añárare folana tara iín goijjé de, añár maa boin beggún doriyat bái giyé, só sompotti mui bana more hoor gín asé de, iín maincé diyé de, kessú nai tattú. Uçé beçi uggúa maiyafuane hoiccá náki, atbaiccá maincé ótto gorí no fare, eçe ki keñlor mazé fua loi raikké né, mora. Sair fañs tula cúna. Golat átot hoda. Hodún acá. Eé? Tuáñra deikkó bála, bar gorí gorí ore. Thennafor manúic, Thennaf elakar manúic, Ruáingar musaadalla buli ore nombor wanot. Ruáingare héndilla musaada goille hálenaror manúic ziín asé ín. Lekin eçe hodún añárar koumor, te hodún aiyóre hodún 1 bosór, 2 bosór, 5 bosór, 10 bosór ói giyói, taráttu hodún fuain neillé Israil. Taráttu hodún fuain neillé Israil. Honó halotor uore buraiyé, bodhar gurator honó halotor uore buraiyé duk danna goríyore, ya honó daote kessú kath tath, honókkan kessú hásel goijjé, ite yián loiyóre ekkuare Bangladecor Cek Hasina raza. Toi híte ziraitó no de. E manúic hín zodi osé hunikiye dhahaite loon no fai, uor uiththé hoilé manúic hínore híntu dóriyoré ekule mone háli zaáñs turar ekule liyaiye. Hoçé boddoijjar hañsat. Zará baiccé, untí dhahaite loon no fa, masalan, basi giyói. Mane, okulor gíne de, gáñçor gíne loon no fa, basi giyói. Hítararé uore ar hodún asé. Híine dóriyoré ekkuare murad golaiyé. Kedaiyóre. Murad ín gari bóri liyaiyé de eçé. Hoçé eçé moidanot liyaiyé de. Sorot. Baássara sorot. Baássara sorot hoilé Thennafor baáttu boddoijja asé de, boddoijja sorot. Sorot aníyore ekkán nota hon kiccú kuliyore loi. Beçiyain maiyafuain ínore, morotfuaindóre zulum goijjé de, maijjé de, iriba maiyafuaindóre goijjé de, ín bicí hóraf óiye. Hodún gairot sára maincé hoibó, tui zaiyóre saiyós néki? En hoó. Toh, intí tobazil loi, tommal loi, hotá hoódde eçe tui zaiyóre hoóli de néki, yían ekka íte nosá. Hodún manúic iriya, dóro na. Ehón górot telifón goijjí, "Ó bazi, keén asó? Ó ma, keén asó? Gom asó né? Bát tat háiyo né?" Honó uggúa manúic lof faile eçé, "Tuáñr gór tor Bormá ma keén asé?" "Gom asé, beggún gom asé, Allah dile." Kiyá? Aññí zaiyóre sailam buli néki? Zaiyóre saá de no. Akkól endilla uddá nái. Zaiyóre saá de no. Telifón goríyore fusár goré de, háir háiriyot, dijital duniyai fusár goré de. Yar baade esbat Allah buliyóre kiccú bidiyo wagaira átot mazé, kintu ekká bidiyo gorí do na, tuñí gom asó né nái, aññí ekkána keén asó, ekká sai faribán. Tóile ekká bidiyo gorí de, añár bazi gom asé soya. Yá yó dhahaiti zará gorér, dhahaiti zará gorér,